היום יום ב' סיוון, נאכן אנצייכענען די שיעורי חת"ת פונעם טאג, ברענגט ער צוויי ענינים פון הנהגה. ערשטנס, אנא בכח דקבלת שבת, אומרים בלחש. ביי קבלת שבת פאר לכה דודי ווען מען זאגט אנא בכח זאגט מען עס בלחש. די טעם אויף דעם שטייט אז אין כתבי אריזל שטייט אז בשעת מען זאגט דעם מזמור לדוד הבו לה' בני אלים איז דארט איז דא זיבן מאל די ווארט קול השם, איז ביי יעדע איינע פון די קול השם זאל מען אינזין האבן נאך א חרוז פון אנא בכח, אנא בכח איז צוטיילט אויף זיבן חרוזים, אזוי ווי ס'איז אויסגעשריבן אין שורות, איז דא זיבן שורות, וואס יעדע איינע האט זעקס אותיות, זיבן מאל זעקס איז 42, וואס דאס איז דאך די שם מ"ב כידוע, איז די שם מ"ב איז צוטיילט אויף זיבן שורות, און אין יעדע שורה זאל מען, ווען מען זאגט קול השם זיבן מאל, זאל מען אינזין האבן די זיבן שורות חרוזים פון אנא בכח. יעצט וויבאלד ס'שטייט אבער נישט אין כתבי אריזל בפירוש אז מ'זאל זאגן אנא בכח, פארדעם איז דא א סברה אז אפשר דארף מען עס נישט זאגן, און במילא אלס א פשרה זאגט דער רבי אין ספר המנהגים אז מען זאגט עס בלחש. דערנאך איז דא א צווייטע הנהגה, ופרוס עלינו וכו' בקבלת שבת בעמידה, ווען מען קומט צו ופרוס עלינו ביי מעריב דארט פאר שמונה עשרה, דארט ווי אנדערע פירן זיך זאגן ושמרו, וואס אין אונזער נוסח זאגט מען נישט ושמרו ווייל די אלטע רבי האלט דאך אז ס'איז א הפסק, אזוי ווי מען זאגט נישט אינדערוואכן ברוך השם לעולם, איז ביי ופרוס עלינו דארף מען זיך אויפשטעלן, דאס איז אויכעט פון כתבי אריזל, און די טעם אויף דעם איז וועגן דעמאלטס איז מען מקבל די תוספות נשמה יתירה. דערנאך קומט מען צום פתגם, דער פריערדיגער רבי דערציילט בשנת תקפ"ט חל שבת פרשת במדבר ה' בסיוון, ס'איז אויסגעקומען דעמאלטס דריי טעג יום טוב, ערב שבועות ה' סיוון איז געווען שבת במדבר, דערנאך איז געווען שבועות זונטאג און מאנטאג, איז געווען דעמאלטס א ספעציעלע סדר, קודם הדלקת נרות של שבת אמר הצמח צדק מאמר שאו את ראש גומר אבותם, צמח צדק האט געזאגט א מאמר אויפן פסוק שאו את ראש, פירש שאו כפירוש הראב"ם ענין כסית את ראש, די טייטש פון שאו האט האט ער געטייטשט אזוי ווי די אבן עזרא אויף כסית את ראש, וביאר הענין, ער האט עס מסביר געווען שעל ידי עבודת הארת הנשמה שבגוף נעשה עליה בראש ועצם הנשמה כמו שהיא למעלה. ס'ידוע אז די נשמה וואס איז דא אין א מענטש דאס איז נאר די חלק התחתון פון די נשמה, די נשמה פון א מענטש איז אסאך גרעסער, נאר די חלק, עס איז דא איין חלק פון די נשמה וואס ווערט נתלבש אינעם גוף, און דא פארשטייט זיך די נידעריגערע דרגה פון די נשמה, די העכערע פון דרגה, די העכערע דרגה איז זיך נישט נתלבש ווייל ס'איז העכער פאר התלבשות. אף על פי כן זאגט מען, און זאגט דער צמח צדק אין דעם מאמר, אז דורך דעם וואס א איד טוט עבודה מיט די הארת הנשמה וואס איז דא אין גוף, מיט דעם חלק פון די נשמה וואס איז דא אין גוף טוט ער עבודה, איז ער גאר גורם אן עליה אינעם ראש פון די נשמה, אין די עצם הנשמה כמו שהיא למעלה, כאטשיג יענץ איז דאך אסאך העכערע דרגה, איז דווקא דער נשמה וואס איז דא נתלבש אין גוף איז פועל אין די נשמה למעלה. והסביר גם כמה פסוקים ומאמרי זוהר ומדרש, מיט דעם האט ער אפגעטייטשט פארשידענע פסוקים אין זוהר און מדרש. דערנאך בשבת בצהריים, שבת נאכמיטאג, דאס איז געווען ערב שבועות, ווייל די ערשטע מאמר רעדט מען נאך פון ערב שבת פאר הדלקת נרות. שבת נאכמיטאג אמר רבינו דער צמח צדק האט געזאגט א דרוש וארשתיך לי לעולם וביאורו צוזאמען מיט די ביאור שנדפסו בליקוטי תורה. אז מען קוקט אין ליקוטי תורה איז זייער אפט דא ס'דא מאמרים ווי ס'איז דא א מאמר און א ביאור אויף דעם. אזוי פלעגט עס די אלטע רבי זאגן. א מאמר און א ביאור אויפן מאמר. גלייך איז דארטן איז שבת בייטאג האט דער צמח צדק געזאגט דעם מאמר וארשתיך מיטן ביאור. ביום א' דחג השבועות אמר רבינו את הדרוש וספרתם לכם וביאורו שנדפסו בליקוטי תורה. ביום השני דחג השבועות בסעודת יום טוב אמר רבינו את הדרוש והחכמה מאין תמצא. והוא ביאור השני, דער מאמר וואס ער האט געזאגט די צווייטע טאג יום טוב איז א צווייטע ביאור בענין תספרו חמישים יום הנדפס בליקוטי תורה. על כל פנים דאס איז די היסטאריע פון יענעם יאר תקפ"ט. נאר צולייגן א ווארט אן אריינגיין אין פרטים אז ס'ווערט דערציילט אין די דברי ימי החוזרים די די וואס מ'דערציילט פון די חוזרים פון צמח צדק אז אין די צמח צדק האט אנגעהויבן נאכן מיטעלן רבי'ן דער צמח צדק האט אנגעהויבן זאגן מאמרים איז געווען פאר די חסידים דעמאלטס אביסל שווער פאר די חוזרים וואס האבן געדארפט איבער'חזר'ן ווייל די סגנון פון די מאמרים פון צמח צדק איז געווען גאר אנדערש אז מ'קוקט אריין דער מיטעלער רבי זאגט טיפע חסידות אן א שיעור אריכות אין חסידות, דער צמח צדק אבער מישט אלעס איז עס נעמט עס ארום מיט מאמרי חזל, מאמרים פון זוהר, מדרשים און אגדה און תנך, די חוזרים זענען נישט געווען באקאנט מיט דעם שניט און זענען אויך נישט באקאנט געווען אזויפיל אין תנך און אין מדרש. במילא איז עס געווען שווער צו אויפכאפן. יענעם יאר אין תקפ"ט שבועות איז אנגעקומען א חסיד ר' נחום פון א שטעטל סטראטוב, און ער איז געווען אויכעט איינער פון די חוזרים, און ער איז געווען זייער א גרויסע בקי אין אין תנך און אין די אלע מדרשים, און במילא איז פון דעמאלטס אן ער איז געקומען, ער האט גע'חזר'ט מיטן עולם און ס'איז געווארן גרינגער. דאס איז די היסטאריע פון דעמאלטס. ס'איז אבער דא גאר א ספעציעלע ענין וואס דאס איז בנוגע צו אונז, ס'איז שטארק נוגע פאר אונז. ג' סיוון תשמ"ח, וואס איז שוין גערעדט נעכטן אינעם אינעם היום יום פון ראש חודש, דעמאלטס האט דאך דער רבי דאך געקאכט אין היום יום די ערשטע מאל און דערציילט וועגן דעם היום יום פון זרוק חוטרא לאוירא, האט דער רבי דעמאלטס אויך גערעדט וועגן דעם פתגם פון ב' סיוון, און דער רבי האט געזאגט קלארע דיבורים הימים האלה נזכרים ונעשים, אז יעדע יאר וואס ס'קומט אויס אזא קביעות, תשמ"ח איז געווען די זעלבע קביעות, שבת במדבר איז געווען ערב שבועות, דארף מען נאכאמאל איבער'חזר'ן די זעלבע זאך און במילא כדאי ונכון צו חזר'ן די זעלבע מאמרים אנהייבנדיג פונעם מאמר שאו את ראש. דער רבי האט טאקע געזאגט דעמאלטס א ביאור פארוואס, מסביר געווען פארוואס די צמח צדק האט גערעדט דעם ענין פאר הדלקת נרות, ווייל ער האט געזאגט אז יום שישי איז דאך באשאפן געווארן אדם הראשון, אדם הראשון איז געווען כולל האט כולל געווען אלע נשמות פון אלע דורות, און פרייטאג איז דער אדם הראשון'ס נשמה נתלבש געווארן אין א גוף, וואס דאס איז דאך די הארה פון די נשמה ווי גערעדט פריער, דער חלק פון די נשמה וואס ס'ווערט נתלבש אין גוף, דאס איז דאך די א ירידה פאר די נשמה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא ווי ער קומט אריין אין גוף, און דאס חזר'ט זיך איבער יעדן יום שישי נאכאמאל, דער ענין ווערט נאכאמאל אנגעטון, במילא דערפאר האט דער צמח צדק דעמאלטס ביום שישי פאר הדלקת נרות גע'חזר'ט דעם ענין צו ארויסברענגען אז דורך דעם וואס א איד טוט עבודה מיט זיין מיט די הארה פון די נשמה וואס איז אין גוף איז ער גורם די צורך עליה די עליה אין די נשמה וואס דאס בלייבט למעלה. על כל פנים שבת נאכמיטאג האט דער רבי גע'חזר'ט א מאמר, טאקע אזוי ווי דער רבי האט אנגעהויבן נאכאמאל שבת קודש ביים פארברענגען האט דער רבי אנגעהויבן רעדן נאכאמאל אז ס'איז די זעלבע קביעות ווי יענע יאר און במילא דארף מען חזר'ן די מאמרים, און די לשון פון רבי'ן איז געווען ואני המתחיל אז שטייענדיג דא שבת נאכמיטאג ערב שבועות גיימער איבער'חזר'ן די מאמר פון וארשתיך און דער רבי האט אנגעהויבן זאגן דעם מאמר. דערנאך איז דא א עיקר ענין וואס דאס איז פשוט מורא'דיג אותיות וואס דאס האט מען נישט געהערט אזוי אפט, און דאס איז געווען יום ב' דחג השבועות, וואס ווי דערמאנט פריער איז דעמאלטס די צמח צדק האט דעמאלטס געזאגט די מאמר והחכמה מאין תמצא, און דער רבי האט נאכאמאל די זעלבע זאך אנגעהויבן דעם צווייטן טאג שבועות און געזאגט אז ס'איז די זעלבע קביעות. און אז די צמח צדק האט גע'חזר'ט דעם מאמר און במילא גייט ער נאכאמאל איבערזאגן דעם מאמר. יעצט, נישט אריינגיין אינעם חזרה פונעם גאנצן מאמר, אבער די נקודה וואס רעדט זיך דא אין דעם מאמר איז אז מען קומט דאך פון די 49 טעג פון ספירה נאך טוהן די עבודה מיט די מיט די מיט די אלע מידות, 49 טעג, מברר געווען אלע מידות, וואס דאס ברענגט דעם תספרו חמישים יום, דאס דורך די עבודה פון פון די ספירת העומר 49 טעג איז מען ממשיך דעם שער הנו"ן. איז דער רבי מסביר אין דעם מאמר אז אין שער החמישים און שער הנו"ן איז דא צוויי מדריגות, ס'איז דא שער חמישים שערי בינה, די שער החמישים פון בינה, וואס דאס איז א ממוצע צווישן חכמה און בינה, ס'איז דא די 49 מ"ט שערים פון בינה, דערנאך איז דא א שער החמישים וואס דאס איז א ממוצע צווישן חכמה און בינה וואס דאס קומט נאכדעם וואס א מענטש האט אפגעטון די עבודה פון די מ"ט שערים. ס'איז אבער דא א העכערע דרגה, חכמה מאין תמצא, א העכערע דרגה פון שער החמישים, וואס אויף דעם ברענגט ער די די ווארט פונעם מגיד אז משה רבינו האט משיג געווען דאס נאר בעת מיתתו, ווען משה רבינו איז נפטר געווארן האט ער דאס משיג געווען, און אזוי גייט ער באריכות און רעדט דעם גאנצן ענין אז מען טוט די עבודה און ס'איז דא די ערשטע דרגה פון שער החמישים און נאכדעם איז דא די העכערע דרגה. על כל פנים וואס איז נוגע צו אונז און ס'איז פשוט וויכטיג צו ליינען די אותיות פון אינעווייניג, עטליכע אותיות, דער רבי פירט אויס דא, והנה בעמדינו ביום ב' דחג השבועות, ובפרט קרוב לסיום היום, מען האלט שוין ביים סוף פון שבועות, וואס דאס מיינט אז מען האלט שוין ביי די סיום פון די עבודה פון חג השבועות, איז דאך שוין זיכער הרי בטח כבר נמשכו אז כל הדרגות דלעיל, מען האט שוין אלע דרגות אפגעטון, כולל הדרגה הכי נעלית הנ"ל, כולל אויך די העכערע דרגה פון שער החמישים. זאגט דער רבי אזוי, בנוגע לאלו השייכים לכל פרטים אלה, די אידן וואס זענען שייך צו די אלע עבודות, ועשו את כל הענינים, זיי האבן אלעס געטון, הרי פשיטא שנמשכו אצלם כל המשכות, מאי קא משמע לן? דאס איז דאך זיכער, די וואס האבן אפגעטון די עבודה פון די 49 טעג און דערנאכדעם זיי האבן זוכה געווען, זיי האבן געטון די עבודה פון שער החמישים, די ערשטע דרגה, די צווייטע דרגה, איז דאך זיכער אז זיי האבן אלעס. אך יש לומר עוד, און דא קומט דער רבי מוסיף זיין, שענינים אלו נמשכים לכל ישראל, אז דאס איז שייך פאר אלע אידן, פארוואס? ווייל וויבאלד אלע אידן זענען א כאיש אחד בלב אחד, בפרט ווען מען האלט בקשר צו מתן תורה, איז דאך דא די ענין פון פון אחדות, לא רק שכל ישראל הם במצב של אהבה ואחווה ביניהם, אלא שהם מציאות אחת ממש, און דערפאר שטייט עס אין תורה בלשון יחיד ויחן שם ישראל, דאס איז שוין ראש חודש שטייט שוין א לשון יחיד, על אחת כמה וכמה ווען מען האלט שוין נאך ראש חודש און מען האלט שוין ביי די ימי השבועות. און במילא זאגט דער רבי אז בשעת ואם כן מובן שכיוון שנעשו כל המעשים הנצרכים על ידי פלוני בן פלוני או יחידי סגולה, דער רבי זאגט קלארע דיבורים אז וויבאלד פלוני בן פלוני אדער יחידי סגולה, ס'איז דא דא איינער וואס האט די וואס ער האט אפגעטון די אלע עבודות, איז דאס גענוג? מען זאגט דאך אז מ'איז כלל ישראל איז באחדות, ס'איז א ציבור, ס'איז איין מציאות, הרי זה פועל על כל הציבור שיהי' גם אצלם כל המשכות הנ"ל. ובפרט כשעומדים ביחד ומתוודין ביחד, און דער רבי לייגט נאך צו, ואפילו אלו הנמצאים בריחוק מקום, הרי בשעת עשרת הדיברות איז כל הנשמות שמעו ביחד את עשרת הדיברות בשנה זו ה' אלפים תשמ"ח, כמו ששמעו אותם בפעם הראשונה, ואדרבה נאך העכער, ווייל יעדע יאר גייט מען נאך העכער. על כל פנים אן ממשיך זיין אריינגיין דעם גאנצן מאמר, די נקודה וואס מען הערט דא קלארע דיבורים איז אז דער רבי זאגט אז ער נעמט מיט זיך יעדן איינעם. יעדער וואס איז דארט און אפילו יעדער וואס איז נישט דארט נעמט ער מיט זיך מיט, אבער אזוי ווי געזאגט אינעם נעכטיגן היום יום אז כדי מען זאל האבן א שייכות צו דעם זאגט דער רבי מען דארף צולייגן א קליינע פינגער צו האבן זיין האבן א קשר דורכן לערנען די ענינים, אז מען לערנט וועגן דעם במילא האט מען א שייכות מיט דעם, און דער רבי נעמט מיט דעם גאנצן כלל.